Oke, balik lagi sama gua, Payung Gadget. Sekarang gua kedatangan user handphone Samsung A20s yang rusaknya kamera. Jadi pas kita buka kamera, dia no respon, tidak ada respon sama sekali. Jadi di sini gua akan coba mengerjakannya. Samsung A20s ini udah gue bongkar juga ya. Ini nyala. Oke, gue langsung ke kamera. Di sini ada bacaan kamera berhenti, tutup aplikasi. Oke, coba gue restart dulu. Ini kameranya terpasang ya, ada kamera 3. Oke, kita tunggu aja. Oke, udah nyala. Kamera. Udah berapa hari? Kita buka kamera nggak bisa ya? Ini nggak mau. Kamera. Gua ngeblank. Kalau keluar kamera. Bacaannya kamera terus berhenti, tutup aplikasi. Oke, gua langsung cek aja. Langsung gua cek, gua bongkar di sini dulu. Ini udah gua bongkar ya. Oke, di sini ada tanda merah, berarti bekas kena air. Oke, gua akan ngeliat mesin ini ke mikroskop. Terlihat korosi ya. Kalau kita ini bekas kena air nih, ini soket kamera. Sini juga korosi. Kayak jelly kan biasanya karet biasa, kalau juga kayak jelly gitu kan. Yang ini ya, Yang atasnya mulus. Berarti ini jalur nomor. Oke, gua coba akan resolder ulang aja ya. Jalur ini nih kelihatan kotor. Satu, dua, tiga. Gua akan coba resolder ulang yang 3 pin ini, korosi-korosi.
Ini gua pakai timah pasta ya, cuil-cuil aja sedikit. Nah, bu LCD-nya bu, LCD-nya, layarnya rusak. Ini pakai LCD saya. Baru saya cari itu. Nggak dapat itu. Oke, dua ini udah gue solder. Jadi nggak bisa Sekarang satu diservis. ini. Nggak bisa diservis, bisa diganti. Dia mau pakai servis. Kalau LCD mau nggak bisa diservis, diganti. Oke, udah coba gua solder ulang. Sekarang gua coba akan tes lagi. Oke, menyalakan ponsel. Sekarang kita cek. Ayo besok besok. Paling ngeringin mesin berapa sih? Paling paling mana di sini. Kalau mau baru ketipu ngomong ya, yang penting baru ketipu udah bisa gitu. Tapi kalau udah coba dicas dulu, coba aduh udah nama hancur dah. Masih sama aja. Kameranya nggak bisa. Ada bisa dihubungi nggak sih Ade? Saya minta klik. Ya. Kontak kontrol ini. Masih nggak bisa ya. Coba gua lihat lagi. Tadi gua ngeliat soketnya, sekarang gua ngeliat soket kameranya. Ini kamera depan. Mikroskop. Ini kamera depannya ya, gue lihat dulu. Wow. Ini kamera depannya juga kelihatan rusak. Oke, kamera depannya juga rusak. Soketnya belum terlalu rusak. Gosong John. Ya, kelihatan ya, jelek. Oke, gue akan coba resolder ulang. Dapat bolak baliknya. Oke, gue solder ulang. Ini kamera depan. Kalau dia masih ada, soalnya ada Ini kamera belakangnya sama, hancur juga. Kamera belakang pasang udah. yang nomor ini nih, belakang aja hancur juga sama. Gua copot ya. Pantas kamera pada kagak bisa.
Oke, gue udah solder ulang lagi kameranya. Tadi soket kamera, sekarang modul kameranya ya gue solder ulang. Kelihatan di sini juga korosi. Oke, udah solder kamera paling bawah. Sekarang kamera yang tengah-tengahnya, wah sama juga hancur. Oke, udah kelihatan agak rapi. Ini kamera 2, kamera tengah, sekarang kamera atas. Kamera atas juga rusak. Gua coba ganti pisau dulu. Pisaunya kurang enak. Lu mau yang apa? Yang OLED atau itu? Yang OLED aja lah. Iya lah, sama. Jelek lu yang biasa mah. Ini yang biasa nih om. Iya, makanya kepecah. Oke, kameranya udah gue solder ulang juga. Sekarang gue pasang-pasangin lagi.
Oke, kita akan tes. Habis kalau Done. Ini kamera depan. Kita balik kamera belakang. Nah, bisa ya kameranya. Kamera jauh, kamera dekat, nah, kamera depan. Oke. Oke, ternyata handphone ini rusaknya mesinnya korosi, soket-soket kameranya korosi juga. Jadi kita hanya modal resolder ulang sehingga dia bisa jadi lagi. Oke, di sini gue masih banyak kekurangan ya. Di sini juga buka toko, suara juga berisik dari customer, dari motor, mobil. Mohon masukannya karena video ini masih banyak kekurangannya. Silakan lu komen di bawah untuk masukannya. Jika video ini bermanfaat, klik like dan subscribe. Oke, segitu aja dari gua. Tetap sebarkan ilmu yang bermanfaat untuk orang lain. Gua Arif, ciao.